Stadiwm y Principality. Ers ei agor, mae wedi bod yn gatre i rai o ddigwyddiadau mwyaf byd chwaraeon a pop, a'r to eiconig yn gallu agor neu gau. Ac o'r to hwnnw, mae yna tyniad newydd yn agor wythnos nesaf i ymwelwyr. Cyfle i ddringo, abseilo a theithio ar wifren wyb dros y stadiwm. Ac, wel, oedd rhaid i fi gael tro. Dwi yma ar ben Stadiwm y Principality. Mae'n bach yn o'r, well i fi ddim edrych lawr, ond mae'r golygfeydd yn anhygoel. Ond er bod golygfa y brifddinas yn brydferth, dwi yma am reswm arall hefyd, y wifren wyb. 60 medr uwch ben llawr y stadiwm a chyflymder o 30 milltir yr awr. Y wifren wyb oedd bendant yr her fwyaf. Diolch. Thank you. Wel, ffeindio ffordd nôl lawr oedd y broblem. Wel, dim ond un ffordd sydd nôl lawr nawr. Con i mynd.